auv-guaav nqox-guaav, dongh meih nyei cai-doix ndortv mingh nyei ziangh hoc, Saadaan ziouc huaang zaang-zaang nyei dorh dauh monster fai janx-daic fai mienv nyei hungh daaih bun meih longc. Weic zuqc meih ndortv naanc daaih liuz nor, meih nzauh meih qiemx zuqc liuz nor, meih zungv mv jangx zuqc zuov Tin-Hungh ginv bun meih aqv. Meih haiz meih qiemx zuqc daaih liuz, meih mv zuov Tin-Hungh ginv bun meih aqv. Meih ganh ziouc huaang zaang-zaang nyei lorz daaih longc aqv. Aeqv, lorz daaih longc jienv nyei ziangh hoc aeqv, meih cingx daaih zieqv duqv mangc buatc gorngv naaic se benx janx-daic, naaic se benx mienv nyei hungh. Hnangv naaic yie gorngv nyei eix leiz se oix zuqc faix fim. Mv dungx gorngv ndortv naanc nyei ziangh hoc liuz aeqv, maaih dauh m'jangc fai maaih dauh m'sieqv daaih lorz meih, meih ziouc huaang zaang-zaang nyei zorqv nyau jienv aqv. Naaic se mv benx oc. Naaic se zoux hoic meih ganh nyei ziangh maengc. Houh saeng sieqv-dorn aah, fih hnangv nyei bun taux meih mbuo. Lunx nyei ziangh hoc meih mbuo buatc dauh sieqv nzueic gau liuz gengh se da'faanh duqv hnangv, mv gunv ninh naaic haaix nyungc mienh yaac baac, meih mv gunv aqv. Buatc ninh nzueic gau liuz, meih oix gau liuz, huaang huaang zaang-zaang nyei mingh longc aqv. Dorh daaih longc jienv aqv. Longc jienv hnyangx i hnyangx buo hnyangx, meih zieqv duqv gorngv naaic mienv, naaic mv zeiz Tin-Hungh bun meih longc, caux mv njiec doic mv horpc doic. Sieqv yaac fih hnangv. Meih buatc m'jangc dorn ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic, yaac guai, yaac maaih zinh nyaanh. Liuz nor meih mv gunv aqv, ninh haaix nyungc mienh yaac baac, meih daaih laengz longc hnangv. Longc jienv dih hnoi buatc ninh benx yietc dauh janx-daic, benx yietc dauh mienv nyei hungh, mv haih caux mv njiec, longc mv duqv, oix zuqc guangc. Guangc liuz benx nqox leih auv leih mi'aqv, mengh dauh waaic mi'aqv. Wuov nyungc oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Daux gaux, daux gaux camv nyei, tov Tin-Hungh bun meih buatc yietc nyungc jangx-hoc gorngv, mv dauh naaiv se zeiz meih nyei cai-doix fai? Liuz maaih deix gorngv mbuo lorz auv lorz nqox naaic mbuo zuqc mingh wuov leiz-baaix dorngh. Mingh leiz-baaix dorngh lorz daaih longc jienv, dih hnoi lauh deix buatc, o, naaic maiv zeiz Tin-Hungh mienh niaa, naaic mienv niaa. Mienv yiem wuov leiz-baaix dorngh nyei. Yiem leiz-baaix dorngh gu'nyuoz naaic maaih mienv nyei. Ninh liemh zuonh zungv mv zeiz sienx nyei mienh, ninh la'guaih mingh naaic lorz jaa dorng hnangv, ninh mingh naaic zorqv Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Ninh zungv mv sienx. Meih zungv mv mangc longx, mv zimh longx aeqv, buatc ninh mingh leiz-baaix dorngh liuz huaang jienv longc aqv. Hnangv naaic, oix zuqc faix fim. Mienh muoz faix fim. Houh saeng sieqv-dorn faix fim. Nqox-guaav auv-guaav faix fim. Oix zuqc kaux Tin-Hungh.